guys, haino hai norok jotono ani kwtal vlog o lamsogo. Hinkhe tabuk hinkhe ang Khumulwngo thangna nai tongo. Tini norok jotono saimana Christian rok hinkha hinkhe tini koi tarik wngkha mo? 13 January, tini hinkhe Khumulwngo Senti Gate o kaisa yapharmung kotorno twi panda songchajakha. Hinkhe tabuk chwng o jaga o thangna nai tongo. Yapharmung kotor mane no, je nini nogo manwi tongmani rokno nwng Kaitorno hamjagwi tei Kaitorno borom rwui nwng yapharna muchungmani, nini kha kuar bai, nini yak kuar bai khe nwng bono yapharna muchungmani, abo yapharlaio nwng je mantwi, mane nwng je chuktwi, 10 taka thung, 5 taka thung, rang bo nwng yapharna muchung khe yapharwi mano, amo hai khe tei manwi khwnwi rok yapharo ta. Hinkhe aro tini abo hai panda wngkha kotor, atta circle no twiwi o jaga o phai borok manwi rok phal painai, hinkhe omono chwng tabuk manwi rok panda tongwi tongkha, hinkhe chini oro ama paiya kho hinkhe ba ama naisingwi tongo. Hinkhe chwng aro manwi rok pailainai hinwi tabuk ready wngwi thangnani bagwi eko tiyar wnglaijak, tabuk tom tom phaikhe chwng thanglaisinai tom tom kaui, yango bachwi tongo, pi tongo, ani bai ama tongo. Hinkhe so norok aro thangwi manlainai tei tam tam manwi rok manthok nokno phunuknai, kaka hinkhe nok ganani kaka hinkhe thangwi se tok masa paitwi phaikha, tok rok phalwi tongkha kwbangma jotono tok, takhum, pun, musuk, wak, thujaknai khat rok, rignai rok bebak manthogo, tini nokno phunuknai norok nai tongo. Ang chajakha nono sut kan naima bagwi. Haji bani mura Ang kanja. Kaijong wng tongkha. Ni khat rok. Bai bo tor kha nono lang sini. Bo saima. Bo se pai bai kha. Bo se pai bai kha. Haji bo ma kuskar khe bwla samni khe. Bo se kwbangma tongmani. Ma. Kuskar khe bwla ha. Jadi paisne tini hinkhe na. Belai chukya ta chikon hinkhe. Ta phaji dini saka suk thangkha mala. Ha? Ha? What will you buy? How much you have? Huh? How much money you have? You don't even have 10 rupees? Laiphang kotor. Ei tok tongo yango. Circle, circle bwskang khe counter swijak ta. Ayang khe chini Khumulwng circle. Yang khe tam circle naigrana. Manwi pais tongma khe chwng kisa last wngkha to. Omo rubber sheet rok chwla se yango. Ei pun, pun jua. Masondikhor, omo Masondikhor circle. Ako, tinta oi 50. Tamno. Kaisa 20. Borai phalo. O yang khe. Omo chiron. Omo chiron. Ma rubber sheet mang sala se. Nailai gana o aro. Kwswk kwrwi khe bwla sana. O bichoron. Khumulwng Senti Gate o yapharmung kotorno twi panda hinwi da iko. Yang khe Borok Kathal circle ikoro. Yang khe Chompok Nogor. Yang khe Dakdu. Wah, bangman, bangman. Oro tam tong ba? Ma, gola mang sala se. Ei, o tok da paikha. Kwtwi sai tok kotorma pha phalka. Hare tok ma phalka lai. Biang, biang o. Ma, bwtwi tok abo. Buko yang de da. Wah, mayo, tam gola. Kaham wngkha na. Bus phaigra situng yang nailaigena. Manwi kisa. Hajiba. Kuthumui nailaimani o mangi gong tokno. Chwng bani himsiri ta. Hyderabad. Khaige da ko, khaide. Nukha. Nukha. Toro kudi naigena. Oi. 6.5 lai. Ei, beng thaka ama song. Hari yang se. Tamo? Akiri rok. Pai pai bai kha manwi rok jotono. Chwng last wngkha ta tini kaham khe nukliya. Phalmani rok puila ni simi chwng o tok kotorma le aram nang swkang ma. Twi bai kha kwrwi kha. Tamo, tamo langa kotorma. I nukha ang langa. Asa langa kwngma nukmani rok ta. Kun phano pailaliya chwng. Ako phaimani last wngkha ta kisa. Jotono pai bai abono. To nai nai masa. Koiphal simi rungjak, koiphal khe pai kwrwi. Kwbangma tai hwnwi jotono pai bai khe ta. Gola rok tongkho i. Hingke tongkho mota moti mwkhwtwng rok ba tani aswk paina hai dana mwkhwtwng rok jotoni jaga se man tongo hwnkhe ba manwi rok simi langa rok paina phaima se langa rok pai pai khe bo 300 gan sidi pai khe puila o chwng kha last o tei kok barang phaima se o ma last o step kwrwi kwma kwrwi khe. O ring bol gwnang. Koli ma sebla. Chwrai rokni wngkha rijak kanjaknai khe. Ang hai khe kanjaknai koli nogo. 16,000. 300 omo. Shirt ni price omo shirt kotorma to 500. Khat o khat hingke 16,000. Chwng panda o hailaima se yapharmung kotor panda o haimani. Oko. Kun phano manwi kwrwi, aro mane manwi to kwbangma do, chwng kisa last wngkha, hwnkhe paibai khe ta boi. Paibai khe hwnkhe ba kisa tabuk park o thanglainai hinwi aro simi himwi park o thanglai tonglaio. Hwnkhe park o thangnani bagwi himwi tonglai phuru kaisa oro i mela oro kisa habwi thanglaijaknai. Oro habani pore khe chwng park o thanglainai hwnkhe norok nai tongdi chwng park o thangmani rok. Tini borok bangsukha naidi park o. Oko twi tai sarojak, waisa phuru hai phuru bo twino twi sarojak phano aswk aphuru borok kwrwi tini khe mankhe bangkha. Hangra ni salsa swkangni bagwi da borok bangkha saimaliya. Iko tongthok sukha. Ta kisa guruk rana ani no khe video khlaiwi kaham khe guruk se malangliya tini khe video aswk khailiya just haino guruk simi khaisinai ang kisa kisa video haino kisa twlangnai ta. Wow. Very nice. Oh, white color na chota. Ke baba rai kha. Hindi nokhore. Hari, hari. Hasa hebe di. Hasa bag laya ni. Ulo kalaijak da. Tamo? Sampu khiri nomo. Sampu khiri kobor da. Park ni ta sorkar ni. Ang da tongoro. Rom na di. Ayung da phul to. Parang ke biang tin no. Dik, dik, him dik. Chwng tabuk haino hai teisa pathor twi kwlaima bukhuk thalaijaknai. Pathor o twi himani jaga o se. O borok ama song nainani hwnwi hinkhe ba twlang thangna. Tamswk borok bangkha tini kun sai maliyo. Haino. Nai, o mar teibo mar wngkha. Second dumbor hai wng tongkha bo. Borok bangsukha. Phurjasa. O swkango hai pandi nukha borok se kwrwi aswk tini ba tamswk bangkha. Lenglai suka hinwi oro aswk tonglaio chwng tabuk. Eko oro leng suka mar kheno. Borok bo bang suka tini. Aro tini theplo mwkhwi phal khe khamu oro tubui chai tonglai ma hamle theplo mwkhwi khe phaila bura tini aro. Ama khe ang bwskango aswk. Handphone bai. Bokhorok him tongkha borok dol dol ni bagwi. Saraswati purkha tei mano sila purkha yapri kaisa senani jaga poito mangala. Tini bo waying rok kanma se. Ang bokhorok mihim, ko waying rogo borok bangma nai, aswk borok bangkha tini pathor teibo.